gimana Gua dong? bisa. Gigi udah hubungan. Lu bisa, lu Gua bisa. Coba. Coba lu apa? Nah, Apa itu? Lu tau? Apa? Ember. Mulut lu yang ember. Gawat, Polisa, gawat. Ya ampun. Foto Bung Erik ada di sini. Nih, ayo baca ya. Dicari penipu kelas ikan betok. Erik Aurik Sirik. Belum waktunya nanya tahu. Emang Susan mau cerita apa? Kok nunggu ini pertanyaan dari Kandi? Kan Susan ngantuk nih ceritanya. Terus? Terus Susan itu ditanya sama Boria. Oh iya, ngapain ngantuk San? Apa tadi malam nggak tidur? Iya, soalnya lihat film. Oh lihat film. Filmnya apa? Nah gitu. Kandi lupa, sama naskah ya? Apa tadi? Filmnya apaan? Itu nggak enak jadinya nih. Iya jadi nggak enak nih. Udah deh terus aja. Pokoknya filmnya bulat. Bulat gimana? Filmnya itu diketip. Ketip apaan? Diketipin lu. Maksudnya apa sih? Maksudnya diketip gimana sih? Itu loh, itu yang suka menyelidiki itu loh. Oh, detektif. Iya, diketip. Detektif. Detektif. Iya. Ya udah ngantuk terus nih. Udah deh kita nonton aja Lenong Bocah, ceritanya sama kok sama film yang kemarin. Apa dikira Lenong Bocah nggak bisa bikin cerita diketip? Detektif? Iya detektif. Bori yang salah nih sekarang. Iya, apa tuh? Detektif swasta. Nonton ya Kandi ya? Ya, Kapan? ntar. Ntar. Abis ini ya? Ya. Ngapain dulu? Lu ngapain dulu? Tidur dulu. Tidur. Sekarang nih ceritanya. Ya. Ya? Heeh. Mau kawin dia ntar malam. Ya ampun. Ayam aja mau kawin sampai mau digunting-gunting rambut. Ya, penyayang binatang. Ih, pantesan mukanya kayak ayam. Terima kasih. Eh, Pok. Aye nih dulu kerjanya bukan gunting rambut. Aye Apaan dong? pemain bola dulu. Makanya sekarang nih ikut jadi gunting rambut kan lumayan juga deh penghasilannya. Nama lu sebenarnya siapa sih, Nah? Ya, Aneh gitu. kalau nama panjang gua sih nama gua Jana, tapi nama panjangnya Jahanam. Tapi kalau mau lebih panjang, Jana Saraswati Kuntilanak Siang dan Malam. Gua lahir di gerbong kereta, makanya nama gua begitu. Aduh, Jana. Nih masih lama nih. Ayah tuh nungguin dari jam 10 pagi sampai jam 2 siang kayak begini belum disentuh-sentuh juga. Sabar dong, tangan gua kan cuma 2. Kalau tangan gua 1000 baru. Ih, lagian nenek-nenek kok mau dirawat sih apanya? Namanya juga nenek-nenek modern harus dong. Emangnya cuma yang muda-muda aja. Yang tua juga kudu di make up juga dong. Oh, oke punya ya. Iya, makanya gue belum dikeriting udah keriting duluan dan ntar. Nenek emang dari dulu juga udah keriting. Jana. Nurjana kek, Nurjana kek lu, gue mau nanya nih sama lu. Lu bisa nggak blow out rambut gue? Rambut segitu mau di blow out, kumis lu yang di-outin. Ngomong-ngomong lu mau kemana sih pakai blow out, blow out segala? Nah, sini gue bilangin sama lu. Apa? Gue mau gala dinner. Aduh, sama gala tama kali ah. Olahraga kali. Udah, si cerewet itu. Ngomong-ngomong, polisi katanya mau jadi bintang iklan deh. Iklan abu gosok kali ah. Kapan tuh muncul iklannya? Udah. Polisa jangan ditanya-tanya, dia lagi di masker. Kalau maskernya retak kan mukanya bukan tambah kenceng, tambah keriput kayak jeruk purut. Tambah hancur. Embong, trot. Kan belum ada kabar, Poe, dari agensi iklan itu, Poe. Nah lo, kan? Nah lo. Sini-sini dah, ayah artiin dah ya. Polisa terus udah pakai bahasa isyarat, ayah yang ngertiin tuh. Iya. Sebenarnya sih kabar dari Bung Erik belum ada, tapi ayah yakin pasti ayah dah tuh yang jadi bintang iklan. Soalnya ayah pan oke, jadi jangan nanya-nanya dah, ntar ayah selepet tuh bibir. Ayah tuh paling kagak suka ditanya-tanya. Kalau berani ayah, ayo kita ngadu bola di Senayan. Udah. Polisi jangan ngomong dulu, retak deh, udah retak deh. Ih. Kayak dunia dalam Gua berita deh ngomongin gini. sama lu, dia kayaknya anaknya ini sekolah di LBH dulu. Itulah itu yang nah. Iya, Iya bener. Nurian. Ah, kalau nerjemahin yang ngaco gitu sih, Ayo juga bisa. Coba deh Polisa terjemahin. Bisa ya? Ya, bisa. Kotak, kotak. Dua kata, tiga kata. Ih, apa? Bulat, bentar dulu. Bentar dulu dong. Ayo juga bisa. Ayo juga bisa, coba apa ya, coba. Ngejerit. Au! Apalagi? Keselek. Habis gimana dong? Gigi udah hubungan. Lu bisa, lu bisa. Coba lu apa ya? Nah, apa itu? Lu tahu? Apa? Ember. Mulut lu yang ember. Gawat Polisa, gawat. Foto Bung Erik ada di sini. Nih, ayo baca ya. Dicari penipu kelas ikan betok. Erik Aurik sirik burik meringkik. Bener kan? Bener. Jangan pecah dulu. Jangan ngobrol dulu. Terus. Nih, terusin ya. Erik Aurik adalah penipu yang suka menyamar dalam berbagai profesi. Suka jadi agensi iklan, wartawan, waria, wira swasta. Orang yang sudah ditipunya ada 2016. Oh, kurang banyak. Itu kurang banyak. Korban terakhirnya adalah seorang wanita bodoh yang mau dijadikan bintang iklan. Lisa. Dan telah memberikan uang Rp500.000 dari celengannya. Jangan nyalain Lisa dulu, Lisa tuh banyak. Lisa Oda, Lisa Bonet, Lisa Tansil. Coba Lisa siapa itu? Dan dia bernama Lisa Gelisa Basah-Basah. Dari kampung Bojong Kenyot. Tuh. Nah. Begitu pengakuan Erik ketika ditangkap. Dan sekarang si Erik melarikan diri dari penjara Surabaya di Bandung. Wah, gimana nih, Bu? Tar dulu, jangan percaya dulu. Coba ayah yang baca. Baca. Nih. Kencengin. Barang siapa? Barang siapa ya? Barang siapa yang bisa menemukan si Erik akan mendapat imbalan sebesar 5 juta rupiah. Oh. Gede lu. Ya ampun, gede. Iya. Kalau wanita akan dikawinkan dengan anak raja tunggal. Anak tunggalnya raja ya. Kalau pria akan dikawinkan dengan anak tunggal raja juga. Nah, kok anak tunggalnya raja ya? Aduh, ini gimana sih? Bung Erik kurang ajar. Masker dong. Oh iya. Lupa. Terus gimana nih? Sekarang kita cari jalan keluarnya gimana deh yang enak? Ah, gini aja. Kita itu sewa detektif swasta buat nyari itu penipu dah. Iya, benar. Ah, benar juga. Nah, sekarang lu telepon deh. Lu cari di buku telepon yang hurufnya D depannya. Oh iya. Ya? Iya. Tapi jangan sampai nyari dukun. Iya, sini ayo cariin. Mudah-mudahan ketemu. Iya. Lumayan tuh 5 juta. Wah, nih dia nih ada nih. Oke banget nih kata kayaknya nih ya. Namanya Alek Camanka. Alek Camanka iya tuh. Wah, nomor teleponnya 322266. Nah, lo. Kok kayak posko banjirnya nih Jakarta nih kayaknya. Nah, kok sama sih? Dia namanya basah-basah kali. Tahu lu. Apaan sih? Dia kerja di situ kali. Iya. Ya udah, telepon aja. Sekarang gini aja deh, ayah yang telepon ya. Ayah aja yang telepon. Lu tahu nomor teleponnya? Aduh, gampang deh. Pencet aja. Ya ampun. Cepetan dong, aduh. Halo. Bisa bicara dengan Naya Emper? Mageper. Dari Wonder Woman. Ini detektifnya. Aduh, begini loh, Mas. Saya nih ada klien saya pengen minta tolong sama Emas. Tentang tahu deh keributan apa. Pokoknya Mas ngomong aja sendiri ya. Ya. Enggak. Ngomong aja. Lu aja yang ngomong. Aduh, gue udah baru ngomong. Sini deh, gue yang ngomongin. Lu bisa ngomong. Coba. Polisa ntar sore. Ngomong sini dong. Datang ke rumah lu ntar sore. Iya, Polisa. Lu siapa? Coba pengen tahu. Halo. Halo. Oke ya. Nanti malam ya? Iya. Kenapa lagi ini mana ngajak janjian? Yang gala dinner itu loh, Yang. Ih. Malamnya damai, Yang. Aduh, maaf loh. Aduh, jadi pengen cari si Erik Burik itu, si Sirik, pengen supaya ini dikelarin deh persoalannya. Bener ya, ntar datang sore ya. Salam ikan ya, jangan lupa. Tunggu loh. Kalau kangen telepon lagi ya. Puas lu ya. Udah gua telepon. Ntar, lu tinggal tunggu aja ntar sore baru. Tuh, jadi gua nggak ngurusin ini lagi. Lu udah retak-retak aja. Hancur deh. Enak aja.